Республикӑра чӑваш чӗлхин эрни пырать. Ӑна тӑван халӑха ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлева халалласа кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 172 ҫул ҫитет. Иртнӗ ҫулсенче чӗлхе уявӗпе ҫыхӑннӑ анлӑ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ пулсан, хальхинче паллӑ сӑлтава пула программӑна улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Пирӗн паян хамӑрӑн чӗлхе, литература тата культура пулнишӗн Иван Яковлева тав тумалла. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗр чӑваш шкулне уҫнӑ, пӗлӳ методикине хатӗрленӗ. Унтан вӗренсе тухнисем каярах театрпа кино, кӗнеке кӑларас ӗҫе пуҫарса янӑ. Иван Яковлев ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнче ҫине-ҫине училищӗсемпе шкулсем уҫнӑ. Эпир халӗ те вӑл никӗсленӗ ҫырулӑхпа усӑ куратпӑр. Паянхи кун республикӑри шкулсенче тӑван чӗлхене 68 пин ытла ача вӗренет. Ытти тӑрӑхра пурӑнакан ентешсем те манмаҫҫӗ ӑна. Регионсем хушшинчи чӑваш чӗлхин олимпиадине пӗлтӗр Чӗмпӗр, Тутарстан тата Пушкӑрт Республикисенчи 400 ытла ача хутшӑннӑ. Кӑҫалхипе 28-мӗш ҫул тӑван чӗлхе уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Коронавирус инфекцине пула ӗҫ-пуҫ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Вӗренӳ институчӗн этнокультура кафедрин ертӳҫи Анна Егорова пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсен семинарӗ пулать. Унта педагогсен ӑсталӑхне ӳстерес тата ачасене чӑвашла ытларах калаҫтарас ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Кӗҫнерникун иртекен семинарта ик эрне хушши инҫет майпа вӗрентсе пухнӑ пӗр-пӗрин опычӗпе паллаштарасшӑн. Вӗрентекенсем уроксене Zoom хушӑм урлӑ, Skype тӑрӑх, тӗрлӗ вӗренӳ платформисенче, интернетӑн хутшӑну тетелӗсенче ирттереҫҫӗ. Вӗренӳ платформисенче чӑваш чӗлхипе хатӗр материал пулманран чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен хӑйсен чылай вӑй хума тивет. Ҫавӑнпа та семинар пурне те усӑллӑ пуласса шанас килет. Ачасем чӑвашла калаҫчӑр тесен кашнин хӑй мӗн тума пултарнине тумалла. Ашшӗ-амӑшӗн ачипе чӑвашла калаҫмалла, вӗрентекенӗн кӑсӑклӑ уроксем ирттермелле, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен те хӑйсенчен мӗн килнине тумалла. Чи кирли ман шутпа, чӑвашла калаҫмалла. Чӑваш чӗлхи эрнине ял-хулари тӗрлӗ ӳсӗмри ачасене хутшӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ашшӗ-амӑшне уйрӑмах хастар пулма ыйтаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Акӑ, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа Вӑрҫӑ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем тӑрӑх хатӗрленӗ буктриллерсен конкурсне инҫет майпа ирттертӗмӗр. Унта чӑваш тата тутар ачисем хутшӑнчӗҫ. Ака уйӑхӗн 20-25-мӗшӗсенче вара чӑваш чӗлхи кунне халалласа «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» акци ирттеретпӗр. Унта чӑвашла пӗлекен кирек кам та хутшӑнма пултарать. Акцие хутшӑнакансен чӑваш чӗлхи ҫинчен ҫырнӑ сӑвва вуласа видео ҫине ҫырса илмелле те «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» хештегпа интернетри хутшӑну тетелӗсене вырнаҫтармалла. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсем хушшинче те пысӑк конкурс йӗркеленӗ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Инҫет мелпе вӗрентме хатӗр видеоматериалсем пулсан аваннине шута илсе Чӑваш чӗлхин инҫет вӗренӳ центрӗпе пӗрле чӑваш чӗлхипе тата литературипе, тӑван ен историпе тата культурипе хатӗрленӗ видеоматериалсен конкурсне ирттерӗпӗр. Конкурсӑн тӗллевӗсемпе задачисем ҫакӑн пек: чӑваш чӗлхине малалла аталантарасси, халӑх хушшинче сарасси, чӑваш чӗлхине вӗрентсе пухнӑ паха опыта сарасси, урокра тата занятире усӑ курма юрӑхлӑ видеоматериалсен банкне хатӗрлесси. Конкурс ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Унта шкулчченхи, пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӗренӳ организацийӗсенче, професси вӗренӗвӗн организацийӗсенче, колледжсемпе техникумсенче чӑваш чӗлхипе литературине, тӑван ен культурине вӗрентекенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӗҫсене ҫӗнӗ темӑна мӗнлерех уҫса панине кура хаклаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе призерсене ҫакӑн пек номинацисемпе палӑртаҫҫӗ: чӑвашла чи лайӑх видеофильм хатӗрленӗ вӗрентекен, вырӑсла чи лайӑх видеофильм хатӗрленӗ вӗрентекен, чӑвашла чи лайӑх видеопрезентаци хатӗрленӗ вӗрентекен, вырӑсла чи лайӑх видеопрезентаци хатӗрленӗ вӗрентекен. Видео тӑршшӗ 10 минутран вӑрӑм пулмалла мар. Кирек мӗнле видеоформатра та ярса пама юрать. Видеоматериалсене Шкул ТВ телеканалта тата Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн сайтӗнче вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырасси йӑлана кӗнӗ. Ҫак ӗҫре кӑҫал, паллах, улшӑну пулать. Тӗрӗслеве малтанхи пек халӑх пухса мар, онлайн мелӗпе кӑна ирттерӗҫ. Хальччен пулнӑ йӑлана пӑрахмасӑр кӑҫал та пӗтӗм чӑваш диктантне ирттеретпӗрех. Радиопа итлесе те, онлайн майпа та диктант ҫырса хамӑр чӑваш пулнине палӑртатпӑрах. Ытти чухне диктант тексчӗсен конкурсне ирттереттӗмӗр. Кӑҫал Конкурс ирттерсе тӑмастпӑр. Диктант текстне Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ хатӗрлет. Ӑна эпир Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халаллатпӑр. Чӑваш чӗлхипе диктант ҫырассине республикӑра 2012-мӗш ҫулта пуҫарнӑ. Унтанпа ӑна пӗр сиктермесӗр ирттереҫҫӗ. Акцие ҫулсерен тӑван чӗлхене хисеплекен тӗрлӗ ӑрури пиншер ҫын хутшӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.